Nyob zoo cov phooj ywg na, tam sim no kuv tuaj txog ntawm thaj chaw no mas pom ib cov pob zeb txawv tshaj plaws li na. Nej saib kuv rub ze ze rau nej saib cov pob zeb na. Ib lub tshooj ib lub mas haib kawg nkaus li. No na, qhov no nyob ntawm ntug dej na, pob zeb na. Ib lub tshooj ib lub no, ib lub tshooj ib lub no na. Txawv tshaj plaws cov pob zeb no mas cog li muaj neeg nqa rau saud na. Txawv kawg nkaus na, yog muab luaj mas ib ntsis rau lus mas cov pob zeb no nyob sib tshooj na. Txawv kawg li os. Nyob ntug dej na, ib ntsis cov pem tej tsis muaj tsi tab sis lub no mas txawv tshaj plaws na. Tej xwm txheej no mas txawv heev li na, nej saib nej ho nrog xav li cas. Txawv tshaj plaws. Ntawm no yog nyob rau lub zos Cag Las, xã Mường Lý, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa na. Nej leej twg nquag los yog dhau kev no nej ho los saib na. Cov pob zeb no mas nyob txawv tshaj plaws li. Es kuv ho thaij me me rau peb saib na.